Ĩla ndaĩ na simũ, nĩw'aa mũsemo, andũ aa methaa na simũ onthe, after one year, maketha me mandũũka. Eh? Ĩla? Mbaĩ ngũkũ itw'ĩko. Andũ ala mena simũ wenyo? Ndwĩ ngũkũ itw'ĩka, andũ ala onthe mena simũ. After, I guess nĩ after some years. Maketha me mandũũka. Akw'ĩ ndiakĩw'a. Nĩkyaeawa. Wona ũtakĩw'a waĩ na simũ. Na nĩw'o kana nĩ ũvũngũ? Ũkwĩ, ngewa isu syaeawa na ala mataĩ. Andũ ala maneenaa ũthũku wa methaa mesĩ kĩndũ na makĩanalaisaa vyũ. Angĩ maikĩĩ. Na tuo ngũkũlya ĩ. Maĩ right, ũla waneenaa aĩ right kana ndaĩ right? Nyie nasisya yu. Nĩ ta right. Ehe, nĩvo yu nĩũkĩte. No, traits imwe sya mũndũ wa ndũũka nĩ nyama, yaani mũtuo ũmwe wa mũndũ wa ndũũka. Kũthekea weka. Ehe. Nde nthoni. Nde nthoni. Yaani nde aibu. Kũĩkĩĩa kĩndũ kĩtevo. Ehe. So, ũla wa isu aĩ right. Haya. Ĩtha yu nĩtũkwĩkalany'a nĩ naku mũjanja, either hotelinĩ kana ngalĩnĩ, na tũyĩũneenany'a ĩ. Kĩla mũndũ e simũnĩ ĩla yake. Ũkweta ũtheka wĩ weka, na wangu. Na kwa theka, ũtheka nĩ nyoka. Ĩĩ. Na kĩla mũtheka we ndũkĩsĩ. Ĩĩ. Na kĩla naku ũtheka ndikĩsĩ. Ĩĩ. Haya. Nĩ nyoo nĩ naku, either twĩ mũkawanĩ, either twĩ ngalĩnĩ, na twĩ Ilovi town, tũlikĩte Ilovi town, simũ nĩ ĩsu. By the way, hata siko karibu, nimekimbia Busia. Naku wĩ town na wĩ vaa Ilovi. Na wĩ Busia. Na wĩasya wĩ Busia. Nĩ tondũ mũndũ wa ndũũka nĩwasya e wĩkilĩlye, lakini akasya e mũingo. Na ndũkwĩw'a nthoni ũikengana. Na ngalĩ ĩsu ona yĩ na andũ angĩ. Na ngalĩnĩ ve andũ. Mwana ũmwe. Esio kengana. Ũndũ wona yu, ĩsĩ, mũndũ aina na simũ saa ingĩ andũ maithaa makwĩtio na akengana wona andũ mekũũsianĩ. Ĩĩ. O ũmwe ĩkalanĩla. Ĩndĩ mwana ũsu akenganie ngalĩ yonthe yatheka. Simũnĩ. Ĩla twathekie, atũvĩndũkĩa atũkũlya, "Ĩ ndeto sya ũw'o kĩla mũthenya ikaumaa va?" Mbene, kũmantha ũvũngũ kũi ngalama. Kũĩvĩa ũvũngũ ũkw'o kwĩ ngalama. Ona kũĩvĩa. By the time ũtũmĩa ũvũngũ, ndwĩ thĩna. Na ndwĩ ngalama. Na ndwĩ ngalama. The problem is, by the time ũketha ũyĩĩva ũvũngũ ũsu wakenganie. Yu vau nĩvo vethaa ve thĩna. Kũmantha ũvũngũ kũyĩ ũndũ. Waye kũiko kũima problem. Ona ve ũngĩ wakenganie mpaka ũla waĩ kũu a shauti. Akenganie nĩ mũndũũme, nĩ mũndũũme na yu akengie kĩveti. Kĩngĩ kyaĩ vu kyew'a woo. Akengia kĩveti kyake. Ati uko wapi? Ngai, mmeenda hospitali? Sasa wewe enda ulale na mtoto. Sababu saizi tumepewa nini ingine, hata saizi tunaongea na wewe. Niko njiani nikielekea Mombasa. Kama umeenda Umoja. Kwenda huko. Mnakuwa Kĩveti kĩte muzika kya vata. Kwenda huko. Nĩsĩsyewie ũendete sivitalĩ na kana. Ya kana. Nake oe kwanza aendete kwa chaini chick. Na wanga Mombasa. Na atuma Mombasa kĩwe. Na kĩveti kĩtene na mũndũ mũka fulani. Kwenda huko. Mna, ai, ona ndalilikana ũvosie simũ. Yaani kĩveti kĩĩ kyeewie ũvũngũ ũsu. Wa kĩũma. Wa kĩũma. So nĩngwĩtĩkĩlana na, nĩnambĩĩa ĩtĩkĩlana na andũ asu. Ala masyaa, ala mena simũ maketha me vandũka. Nĩkĩ nĩ ya ngoo ya ndũũka. Nĩsĩ thĩna nĩtwĩkĩte wĩ. Twĩsomana. Nĩkwĩthĩwa aingĩ majority. Nĩsĩ tene mũndũ wa ndũũka ethaa ũmwe soko. Na nĩwew'a soko mũnene ndwaa kyaũ? Mũndũ wa ndũũka. Yu ithyĩ tũisoma na ũndũ ũkĩte ithyonthe. So how do you explain, eh? Wĩ nyũmba wĩna kĩveti kĩla kyaku. Ehe. Na mũthi ũneenanie. Na ithu takwa naku twĩkala vaasa na family. Ĩĩ. So twĩnũka weekend ĩla twakwata. Ĩĩ. Ndiuma vaa ndienũka weekend kũla kwĩ family. Ehe. No wĩthĩa yu nĩ nyũmba, tũyũne, nĩsĩ, Nĩtweleza twĩneena, nĩ manema twĩtata, nĩ kyaũ kĩu nindi kwĩkwa. Lakini twenũka, kĩla mũndũ simũnĩ ĩla. Ĩla yake. Yu twĩ mandũka twĩ ma kyaũ. Na ĩndĩ nako kana kayosa, kaithi ngemunĩ. Ĩĩ, kana nako kaithi ngemunĩ. Ĩĩ. Aya. Ũyosa girlfriend o kana boyfriend waku. Tase boyfriend, yosa girlfriend ũmwe, kangũtwaya out ũmũnthĩ. Wĩmũtwaa out. Mũithi o vala mũkwenda, mũyĩkala nthĩ. Vandũ va kũya ngewa mũmanyane, kĩla mũndũ simũnĩ. Kĩla mũndũ simũnĩ. Ona ve andũ nonete maikatĩana na nĩmenene na simũ. Serious. Nĩmenene u. Lakini kĩndũ kĩla kĩ ngoo, ndio tonya ũkyumya na kanyw'a. Lakini no kyũke na simũ. Twĩ mwe. Lakini twĩ ko chat ndiũkatea. Lakini nakuanga mrembo. Na wovau, lakini ive chuo ngwe. Lwĩsĩ simũ nĩsitũmĩte. Andũ makwata courage itevo. Twamwa kwĩ explain. Physical. Ũkwona kwĩ explain face. Ta yu Boniface ũkea wĩke application. Online. Online. My friend. Nenda kagendo kĩkasana. Kĩ very smart. Woĩ wa u explain. Ĩelesye. Ĩkala vambane one. Ĩyĩelesye nuo. Ave mũndũ ũtatonya. Na eandĩkĩte kĩndũ kĩseo mũno. Katũtaviai. Ndeto syaku na kũtangaza. Ĩndĩ wĩandĩkĩte, ũkasyo tũtonya ĩka breakfast, ũkasyo, na Sunday, no, ũkandĩka vau, ũkandĩka vau, ũkandĩka. Lakini ũkewa, aya, ũkayu. Kĩndũ kĩu kĩ vava katũelesye. Ona ndũtonya ũkyumya na kanua. Lakini kĩ mesilyanĩ, na no kyume, tiĩsĩ kana moko na mesilya nĩsyo imwe. Nũndũ kanyw'a nĩkekwema kumya kĩla kĩkwĩsilya. Na moko nĩmekumya, ũkatũma na simũ. Sai wewe mũndũ akũnĩtwe simũ. E nyũmba kwake. Akũnwa nĩ side chick. Meetwe. Side chick. Na chick, chick. Semera side chick nĩkĩ? What is it? Side chick. Chick mbee nĩ kaswii. Chick, chick ti kaswii. So pe age mũndũ mũka ũvika ũkethĩa ndetwa side chick. Tondũ ĩ. Mũika nĩ wa mũngĩ no ethe side chick. Oh. Tau. Tangilo. Ai. Ai, ndere, ai. Side chick, chick, wĩsĩka, chick nĩ kasamu kai. Wĩsĩka si. Nĩ kaeka kethi. Mũngwatia. Ndĩ sasa ya woka side chick. Akabakirira mpaka twendai. Abana. Yuka. Kangũne simũ. We side chick. Nakwa nĩ nyũmba, nĩkalũmane simũ nĩ sya ndũka. Na nĩ nyũmba na nĩ na kĩveti. Na kĩveti. Ndoze. Hello? Hello, babe. Ai, ai, ai. Babe. Yes. Kwani uko wapi? Kwa mwaselewana. Si tulikuwa tumepanga aje kwani? Hey, mwana wasya mathiko. Babe. Indi, we serious, nũnathũmũie. Babe, unaongea na nani kwani? Hey, matangazo nĩ saa 4. Babe, are you okay? Ai, hapana. Sisi kangoneka. Babe, I'm missing you. I want you right now. Ai, ape usiuze. Ambe hiyo zo wasiakale wavingia ndia. Isyo kawazi, we are normal. Ah, iko shida. Iko shida. Niko kafunga Friday edition masanja na athia nĩtawa Boni. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja.